na mabe ekwasa mbire ronde bakisaba monoto ya nyora Amakwiri na mabe ekwasa mbire ronde bakisaba monoto ya nyora Maria mudanya bokwerwa musabe botambe Ikiranya kya makwiri ekeroro Umundu kinya banana ndekwa basomya Obanyolire merema ye wakwe Bakingo basorora sibinyuru byaito Totigenda mwamwa borogi nobobe Etogende kanisa tumusabe Nyasaye Nerora tubuera makwerie Etogende kanisa tumusabe Nyasaye Nerora tubuera makwerie Abakoyo ye Walter Karani Wycliffe na Richard na boyo chane tuwali Okoyo ye Wycliffe Bernard Okero kutoka Texas no mwana wa Angelina Mbirero wale Ebo Sanzalia bobasi evire chinyangiti Ebirero wale botambe Ebo Sanzalia bobasi evire chinyangiti Ebirero wale botambe Wikiribu umbati omuzani wa moyo Nigarenge kolera maliga Arenge kolere kiranya na kirwene kebe Umbatira sungu tata igakwete Abana bande bamwabo choisi bosi boli Karolini mukira kolera Woli tulina nigale kolera mayanda Tebieri bizi sundare merelie Okogoti koneliasi osero tatalema Twensino toro chiesa verana Okogoti koneliasi osero tatalema Twensino toro chiesa verana Omorugio Walter Susan Maria Abayigo na umyo morugi bwelifisi bakolero kolera Omongi na kwambo karasugu yani magukoro kolero kolera Umbatira sugu niga kwete Mungino rwete bokina minya gike Umurugyoye umbatira sugu niga kwete Mungino rwete bokina minya gike Mungina gakini abana no mugakoyo mbatie Efamilie mwanjete Nyasaye Mungina gakini abana no mugakoyo mbatie Efamilie mwanjete Nyasaye Mungina meri monye nchombati garwarete Kentoge kamubeta kabaliote Kaeta chinyage tali kenya yonsi agasinya Ale kabacho kali otorwa maira Omo eri agakwa sayo ngichanete Matuko ikomia etwe na yakie Omo eri agakwa sayo ngichanete Matuko ikomia etwe na yakie Eunice, Lydia, Emma, Rosie, Christine, Caroline Igo bakumetie, babo Kalebu, Richard, Felix, Bonzi Omugaka bw'omuche, obwatiri omungina Ombatira sugu niga kwete Omugaka bw'omuche, obwatiri omungina Ombatira sugu niga kwete Kabire inya nyimbo na laga nchobolemi Ombati wanjete Nyasaye Agasoma otamba egaki ya Kenyatta Achuingi obonya nyimbo matebye Otugete chombe bitu mokole makitare Ebiyombe bayogende kanisa Ekanisa irongo katoliki chache yanjete No asirire mbatebya mayanda Ekanisa irongo katoliki chache yanjete No asirire ombati amayanda Omweshimiwa Sakaria Karombo ndieki Rwali Masige Westi Nadenate ni Kerugu 2022 Mwano baba Okurwara kumbatia magora le kumatia Ale kunywe binikiru iwabuya Okurwara kumbatia magora le kumatia Ale kunywe binikiru iwabuya Akairwa nyagetari ombatiara agapimwa
bagate batera itisie muriete egete kiomogonge meseto ya erire akairwa na irubieri ndawe niwe Wadigwa chinyagitari batebarangi kanza wasana nyakomanyo bomaene omugaka gakwera eronga imishoni abana bomugaka remereria omugaka gakwera eronga imishoni abana bomugaka remereria Nyasaye nabarende emwesi mocha bumbe igamba tigega kiremereria Nyasaye nabarende emwesi mocha bumbe igamba tigega kiremereria Wah Mayanda manene Mugaka no asira gakwa bwangu iga Dixon Yongondo na Sugu na wana wa Mwabombati na wana Johnny Ogega Benson Ogega abayo Moses Rasu usirira suba kulera amana Charles Nyetundo roga chare ya temba ore tata na bensiri Wengera Sugu uswati mwabona waigo bange neremura Nyanjama na baigo nyakerari bakulira no bara bakulira ngamuru ngabo chire bono Dori gascheni abaigo nyarangia mona choice bakulira Bono mugaka na barware taga iti kuchinyagitari chinyinge Kenya iga Bakamuira bosongaria Krista Maria nagasinya wasisi wapi Morio bakumuira Nairobi ari ngabana bairende bamurende bamakonye abanyagitari bakamushukurikira bakamushukurikireke kurende ubire bakakumugaka nabensere bikiri kumbati umwana ubaba lemereria nabensere nabantu bose byamate y'ifamily mwese asemwaika ikeneke nyorikyo mugaka Makuli ando yatera ndugu ya kura Yaje Abantu bagacha abange likulia matanga Abantu no balinga abange Abagambia baishimugwa Abairi bonsi bagacha kwenda kingu mugaka kombati oralire Bakina bensere Kirisi obule no alenge Bakamurera Kirisi obule no alenge Bakamurera Nabitali mongere no alenge Bakamurera Ibini manuti no alenge Bakamurera Innocent obiri no alenge Bakamurera Exami ongeri no alenge Bakamurera Exami ongeri no alenge Bakamurera Bakamurera Wama boya besiera kalera Bakamurera Eneli uru obino gakya kalera Echuniongozie era kalera Rubeni muze gakibona kalera Ekebunganga gakya kalera Mwane noku mugaka gakya kalera Mwane noku mugaka gakya kalera Ifatututu nikanisa irongo bakalera Ifatututu nikanisa irongo bakalera Bakamurera omugaka inzalaire Bakamurera omugaka inzalaire Abana baye bakalera na mayanda Abana baye bakalera na mayanda Abairi bonzi bakalera bakwumya Abairi bonzi bakalera bakwumya Abajukuru baye bakalera Anita wenzi uridia ni bakalera Yatiji wenzi nyaboke baba Edalima bonsi site siga kibakalera Eraya ni gakibona kalera Abajukuru bonsi gakibono bakalera Abasani baye wikiri bumba ditata Abasani baye wikiri bumba ditata Ebakalera bakamuti nyamaliga